Chini Bangladesh ni Tripura bororokno nwng je aswk support khaika, nwngno hambai khaio, bwkhatwi rwgwi, hamjakma rwgo. Tabuk chini Bangladesh o Pradhan Upodesta khairwjak, Nobel Bijoyi Doctor Yunus, Professor Orthonoitibid bono. Bo chini Bangladesh o tabuk kuno sorkar kwrwi, ain kwrwi, omtwi hai poristiti cholio. Chwngbo kiri kiri ma tong do phele. Chini Bangladesh ni Tripura bororokno nok aswk support khaino, tarpore aswk nwngni oijang ata chwngno phaidi hinwi invite khaio. To ang kolpona bo khaijiya, thik tongo nok support khaino sio, but ang ekdom believe khaijiya de nok aswk chwngno support khaino hinwi. To abai khaioi future daio bo nokni oijangni Tripura bororok, tarpore chini Bangladesh ni ijangni Tripura bororok joma khaioi arai khai unity khai tongthai phele gam bai hamya daio arai khaioi paseo support khaioi tongdi phele joma jori baksa khaioi chwng Tripura bororok.